Nan dam cio hna maw? 2025 Chiapa ni hra zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Mung Ṭha Bawl ka si. CNDF nih sac um ti lonak Hualngo ram an kahmi cu fakpi in an mawhchiat kong le Zanniat ramhmun ram chungah hriamtlai phu dang lut lo ding in ZPO CDF Zanniat ram nih an thanh. Chinram Hualngo ram hmunram chungah sac ralkap an um ti lomi cu caanṭha ah i lak riangmang in CNO CNDF nih luhhnawh in kahdohnak an tuah i an lakmi ruangah ZPO CDF Zanniat ram nih CNO CNDF cu fakpi in an mawhchiat kong le Zanniat ram mizapi an him khawhnak ding caah Zanniat ram hmunram chungah hriamtlai phu dang lutchuak lo ding in Zanniatland People Organization ZPO CDF Zanniat ram nih July ni 9 ah cathanh an chuah. Chin National Front CNF CNA hruainak in CDF Zanniat ram cu Hualngo ram hmunram chung i a ummi Rikhodar le Khuamui khua India Myanmar ramri i a ummi sac ralkap sakhan vialte kahdohnak ah aa telmi kan si i hi hmunram cu a liamcia 2023 November thla ah khan State Administration Council sac uknak in a luat cangmi a si. Chinram cozah chungtel hna kan cawlcanghnak thawngin a luat cangmi hmunram chung i a ummi CNA Brigade 4 sakhan cu CNO CNDF le ṭangṭi phu pawl nih nan kah i nan chuh hna pinah pehzulh in CDF Hualngo ram zong nan kah hna i an hmunram nan chuh ṭhan hna. Atu bantuk in CNO CNDF le ṭangṭi phu pawl nan cawlcanghnak nih hin sac ralkap a hrang in bawmh nan duh lo kong le Chin miphun nih mahte khuakhan lairelnak kan hmuh dingmi nan duh lo kong zong a langhter. Chinram cozah chungtel hna le ṭangṭi phu hna thawngin a luat ciami hmunram pawl cu caanṭha ah i lak riangmang in mah pumpak hlawknak ding caah timhciammam tein kahdohnak nan tuah. Cu pinah Zanniat ram hmunram chungah ral kong he pehtlai in nan cawlcanghmi zong hi ral kong le ramkhel kong ah mah pumpak hlawknak hmuh nan duh ti zong a lang. Hi bantuk in CNO CNDF nih nan i ruahchanmi le nan cawlcanghmi ruangah hin fakpi in kan in mawhchiat hna tiah CDF Zanniat ram nih an langhter. Cucaah CNO CNDF nih nan tuahsernak ruangah CNF CNA le ṭangṭi phu hna nih a herh ning in dantatnak an in pekmi hna cu kan cohlan dih. CNO CNDF le ṭangṭi phu pawl nih Chinram cozah thawngin a luat cianak hmunram chungah nan ram kauhter nan i timhmi ruangah hin Zanniat ram mizapi an him khawhnak ding caah Zanniat ram hmunram chungah cun a dang hriamtlai phu pawl nan luh ve kan duh lo tiah Zanniatland People Organization ZPO CDF Zanniat ram nih an thanhmi ah an langhter. CNDF nih Hualngo ram hmunram Rikhodar an chuhmi hna kong ah CDF Ngunngam nih mawhchiatnak cathanh an chuah ve. Chinram Falam peng Ngun hmunram chungah hrambunh in pa dothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Chinland Defense Force Ngunngam nih Hualngo ram hmunram Rikhodar khuapi cu CNO CNDF nih HPO CDF Hualngo ram an chuhmi hna kong ah fakpi in an mawhchiat hna kong July ni 9 ah cathanh an chuah ve. Rikhodar khuapi cu State Administration Council sac kut in a liamcia 2023 November ni 33 ah khan CNF CNA le ṭangṭi phu hna nih kahdo in an lakmi a si i HPO CDF Hualngo ram nih ukhruainak ṭha tein an kalpinak khuapi zong a si. 2025 July ni 5 ah CNO CNDF nih HPO CDF Hualngo ram humhakmi Hualngo ram hmunram Rikhodar khuapi cu nan luhhnawh i Falam peng chungah ralhrang bantuk in nan cawlcang. Caan saupi tiang thinlung ruahnak i ṭhencheu ding in kahdohnak nan tuah i nan chuh hna. Cucaah Ngawn phun vialte cu atu i CNO CNDF nih an thawkmi buaibainak ah hin kan i tel lo a herh i Chin miphun kar ah lungrualnak a um khawhnak ding caah papek in kan i zuam cio a herh tiah Chinland Defense Force Ngun Ngam nih an thanhmi ah an langhter. Chin hriamtlai phu mah le mah kar buainak cu ngol i remdaihnak ser dingin NUG nih forhfialnak an tuah. Chinram chungah atu lio a cang cuahmahmi Chin hriamtlai phu mah le mah kar buaibainak cu a rannak in ngol i remdaihnak ser ding le cabuai cung biaruahnak he a phichuak kawl dingin NUG cozah nih forhfialnak an tuah kong July ni 8 zan ah National Unity Government NUG nih cathanh an chuah. 2025 July ni 4 ni thawk in CNF, CNA, HPO, CDF Hualngoram le CNO, CNDF kar ah kahdohnak pehzulh in a chuak tiin kan theih caah kan ngaih a chia ngaingai. Atu lio cu tinhmi aa khatmi tlangcung hriamtlai phu hna le mizapi nih sac ralkap kan doh lio caan a si caah dohthlennak hriamtlai phu hna kar ah lungrualnak a um. Pakhat le khat kan i ṭihzah i kan ṭanṭi hna a herh lio caan a si. Dohthlennak hriamtlai phu kar ah i hmuhthiam lonak le ruahnak aa khah lonak a um sual ahcun hriamnam he a phichuak kawl loin cabuai cung biaruahnak hi ramkhel ning in a phichuak kan kawl lawngah pa dohthlennak ah hin teinak kan hmuh khawh lai. Cucaah Chin hriamtlai phu kar ah i hmuhthiam lonak le ruahnak aa khat lomi vialte hi kahdohnak he a phichuak kawl ti loin nan ngol colh i Chin miphun dihlak nih an herhmi remdaihnak he cabuai cung biaruahnak in a phichuak nan kawlnak lai kan in nawl ko hna tiah NUG cozah nih an thanhmi ah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in National Unity Consultative Council NUCC zong nih atu lio Chin hriamtlai phu mah le mah kar ah i hmuhthiam lonak ruang i buaibainak a chuakmi ruangah hin an hnu i thil a cang te dingmi kan ruah ah kan thin a phang ngaingai. Chin hriamtlai phu hna nih pau dohthlennak ah mipi hna zawnruahnak ngei in mah le mah kar buaibainak kong i hriamnam he a phichuak nan kawlmi hi a rannak in ngol cang u law ramkhel ning in ceihmainak he a phichuak kawl cang u tiah kan in nawl ko hna. Cu pinah a herh ahcun ceihmainak he a phichuak nan kawl tik zongah kan in kalpi hna lai i kan si khawh chung in kan in bawmh hna lai tiah July ni 8 ah cathanh an chuah ve. A luancia July ni 5 ah khan Falam peng chungah hrambunhmi CNO CNDF nih sac ralkap an um ti lonak CDF Hualngoram humhakmi Rihkhawdar khuapi ah luhhnawh in kahdohnak an tuah i khuapi an chuh hna pinah Rihkhawdar khuapi i a ummi Chin National Army CNA Brigade 4 sakhan zong an kah i an lak chih. Cucaah Chin hriamtlai phu mah le mah kar buainak hi fak chin lengmang tiah theih si. Malaysia ah aa dawrmi Chin ralzaam chungin UNHCR card chuah tongmi hna nih min cazin pek ṭhan dingin ICC nih an thanh. Malaysia ram ah aa dawrmi Chin ralzaam hna chungin UNHCR card chuah tongmi nawlnak an tuah ko nain a hmu ṭhan lomi hna nih July thla dih hlan ahhin ṭuanvo ngeitu phu hna sinah min cazin pek ṭhan dingin Independent Chin Communities ICC nih July ni 8 ah theihternak cathanh an chuah. Chin Secession Policy timi UNHCR nih Chinmi ralzaam i an rak cohlan hna lo lio a liamcia 2017 kum in 2019 tiang ah 13 si UN card chu a tong i nawlnak a tuah ko nain a hmu ṭhan lomi hna nih nawlnak ca nan rak peknak ICC chungtel a simi hna Alliance of Chin Refugee ACR, Chin Refugee Committee CRC, Dai Community Malaysia DCM, Falam Refugee Organization FRO, Zomi Association of Malaysia ZAM le ṭuanvo ngeitu phu hna sinah 2025 July ni 31 hlan ah hin nan min cazin nan pek ṭhannak lai kan in theihter hna tiah ICC nih an langhter. Min cazin nan pek tikah ICC chungtel phu pakhat sin i nan pek hnu ahcun a dang phu sin ah nan pe ṭhan ti lai lo. Atu bantuk in min cazin kan in halmi hna hi UNHCR nih an kan hal ruangah si loin kan miphun chungah kat a hmu ṭhan ti lomi min cazin theih kan duh ruangah le ngeih a herhmi theihpinak catlap pawl ngeih khawhnak ding caah ICC nih kan in halmi hna a si tiah Independent Chin Community ICC nih an thanhmi ah an langhter. Malaysia ah Myanmar rammi 19 tel in ramdangmi 60 tlaih an tong ṭhan. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi i ramdangmi nih inn an hlannak hmunhma pathum cu Malaysia nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah caah Myanmar rammi 19 tel in ramdangmi 60 an tlaih ṭhan hna kong Immigration zung nih July ni 8 ah an thanh. Kuala Lumpur khuapi Pudu Charles le Chowkit ah ramdangmi nih inn an hlannak hmun pawl cu Immigration zung rianṭuan pawl le Malaysia nawlngeitu pawl nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i Myanmar rammi 19, Bangladesh rammi pathum, India rammi 37 le Pakistan rammi pakhat tiin an dihlak fonh minung 60 an tlaih hna tiah theih a si. June thla a zarhkhatnak chung lawngah hin Malaysia ah phungning loin a lutmi ramdangmi 650 tlaih an tong cang i tuchung ah Myanmar rammi an tam bik. Ramdangmi nih inn an hlannak pawngkam i a ummi hna nih report an tuah lengmang ruangah atu bantuk in tlaihkhihnak a tam hi a si tiah Malaysia um Chinmi hna sin in theih a si. Waimaw peng ah Pyituhsi hruaitu anmah le mah kar ah meithal kahnak a chuak i pakhat a thi, pakhat hliam a tuar. Kachin ramkulh Waimaw peng ah sac ralkap kuttang Pyituhsi pawl tonbiaruahnak an ngeih lio ah anmah le anmah kar biaelnak in meithal kahnak a chuak i Pyituhsit officer pakhat a thi kong le an hruaitu pakhat nih hliam a tuar kong Kachin ram thawngzamhnak nih an langhter. July ni 8 zanlei suimilam 4 tluk ah khan Waimaw peng Naungchin khua ah sac ralkap kuttang Pyituhsi pawl cu tonbiaruahnak an ngei i anmah le anmah kar biaelnak in meithal kahnak tiang a chuah caah Pyituhsit officer U Aung Gang a thi i an hruaitu U Naw Li nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Tonbiaruahnak an ngeih lio ah i sikvelhnak a chuak i meithal in an i kah caah Pyituhsit officer U Aung Gan cu a hmun ah a thi. Cun an hruaitu U Naw Li nih a kehlei kut ah hmunhnih in hliamhma a tuar. A dang cu hliamhma tuarmi an um rua lo tiah Kachin ram thawngzamhnak nih cun an chim. Anmah le anmah kar meithal i kahnak in a thimi Pyituhsit officer U Aung Gan ruak cu Myitkyina khuapi sizung ah chekhlatnak tuah ding in an kalpi i hliamhma a tuarmi Pyituhsit hruaitu U Naw Li zong an thlopbul lio tiah theih a si. Thlakhat chung Mingun hmunram kahdohnak ah sac 50 leng an thi, PDF pathum an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Mingun hmunram chung i June thla chung kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 50 leng an thi i PDF chungtel pathum nih ram le miphun caah an nunnak an pek kong Unigon Guerrilla Force UGF nih July ni 9 ah an thanh. June ni 7 in 28 tiang Sagaing peng Mingun hmunram Mingun Tang khua, King khua le Changmaci khua lei ah rallam sial in a lutmi sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi thazaang tam ngai cu tualchung PDF le dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phun hna nih an kah hna caah voi tam ngai kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi 50 leng an thi i hliam a tuarmi zong an tam ngai tiah theih a si. June thla thawkka in an rak lut i umnak inn zeimawzat an khangh hnu ah an kir ṭhan. June ni 7 ah khan Sagaing khuapi chung i a ummi sac ralkap le Pyusawṭhi thazaang zanhnih hrawng an rak lut ṭhan i kaphnih kar kahdohnak voi tam ngai a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 50 nak tlawm lo an thi i hliam a tuarmi zong an tam ngai. June 28 le 29 ah sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl cu hnu an pil i July ni 5 ah khan King khua ah umhmun an rak khuar ṭhan tiah Unicorn Guerrilla Force UGF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. June thla chung kahdohnak caan chungah cun sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih Mingun khua ah inn 700 hrawng, King khua ah inn 100 leng le Thangmaci khua ah inn 50 hrawng an khangh. Mingun hmunram kahdohnak cu Sagaing peng, Walap peng le Mataya peng chungah hrambunhmi tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si i PDF ṭangṭi phu in ralkap pathum nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah Unicorn Guerrilla Force UGF nih an thanhmi ah an langhter. Rakhine ah ruahti a tam ngai i khuapi pathum ah tilian a chuak. Rakhine ramkulh chungah pehzulh in ruahpi a sur ruangah khuapi pathum le khuate cheukhat ah tilian a chuak i tualchungmi nih har an ton kong Rakhine ram thawngzamhnak nih July ni 9 ah an langhter. Taudaw peng, Pongnachun peng le Mangtaw peng chungah cat loin ruahpi a sur ruangah tilian a chuak i umnak inn cheukhat cu tilian nih a khuh hna caah zuaral in tualchungmi bawmhchanh an herh tiah theih a si. A luancia zarhhnih chung zongah khan cat loin ruahpi a sur ruangah Pongnachun hmunram chung i a ummi ralhrial hna an umnak sakhan pawl ah tilian a chuak i ralhrial hna cu umnak ding hmunhma le eidin tirawl kong ah har an tong tiah theih a si. Ṭhawaye lampi ah sac nih hriamngan an kah i ngakchia hna tal in chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam. Tanintari ramṭhen Ṭhawaye lampi ah sac ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah ngakchia pathum tal in chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam kong Karen National Union KNU nih July ni 9 ah an thanh. July ni 8 zanlei suimilam 5 tluk ah Ṭhawaye lampi i a ummi Kalay Aung khuapi hrambunh number 282 battalion in sac ralkap pawl nih duhpaoh in an kahmi 120 mm hriamngan kuan cu dum pakhat chungah tlai in puahkehnak a chuah caah U E Khaing kum 50 le kum 11 tang ngakchia pathum tiin chungkhar khat khuasa minung pali an nunnak a liam i mah Win Papa kum 38 nih hliamhma fak ngai in a tuar tiah Chawe Watch thawngzamh nih an langhter. A luancia July ninga zongah khan KNU Brigade 3 hmunram chung i a ummi Chauci peng Locangpo khua fimcawnnak sianginn ah sac ralkap nih drone in 120 mm hriamngan lungkhat an thlak i ngakchia pahnih tal in tualchungmi paruk an nunnak a liam tiah theih a si. Chinrun tiva in a chuakmi sac raltuknak tilawng an kah i pahnih a rawk. Sac thimi le hliamtuar an um. Sagaing ramṭhen Salingci peng Chinrun tiva in a chuakmi sac ralkap raltuknak tilawng pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah tilawng pahnih a rawk i sac ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi zong an um kong Salinci peng Monywa Inventor in an hruaitu a simi Ngo Tauh nih a chim. July ni 8 chun suimilam 1 tluk ah Chinrun tiva in a chuakmi sac ralkap raltuknak tilawng pawl cu tualchung hriamtlai phu nih Salinci peng chungah rak bawh in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap raltuknak tilawng pakhat a kaang i a dang pakhat zong a rawk. Cu pinah sac ralkap lei in a thimi le hliamtuarmi zong an um nain zeizat an si cu kan fehter kho rih lo. Tualchung hriamtlai phu hna cu him tein hnu kan pil kho ṭhan tiah Salinci peng Monywa Inventor in a hruaitu a simi Mu Tauh nih cun a chim. Cu kahdohnak cu Salinci peng Armed Force Monywa Inventor, Monywa pengkomh Battalion 4 le Golden Eagle le ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si. Hi khuapi hrambunh Miakpi Battalion 344 in a zaammi sac panga cu sac le Pyusawṭhi nih an kah hna i pakhat a thi. Minung pahnih an tlaih hna. Irrawaddy ramṭhen Yeci khuapi ah hrambunhmi Miakpi Battalion 344 sakhan in a zaammi sac ralkap panga cu sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih an dawi hna i an kah hna caah minung pakhat a thi kong le minung pahnih an tlaih hna kong Irrawaddy Times nih July ni 9 ah a langhter. Sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih July ni 8 zan ah khan Yeci peng Tazangyo khua ah Miakpi Battalion 344 sakhan in a zaammi sac ralkap chungtel panga cu an dawi hna i an kah hna caah minung pakhat a thi i a dang pahnih zong an tlaih ṭhan hna. A zaammi panga lakah cun pahnih tu cu an luat tiah theih a si. An dawi hna lioah pakhat cu banhla dum ah an kah i a thi. meithal puah a timh caah an kah hi a si. A dang minung pali zong Zangyo khua chuahnak tiang an dawi hna i cu chungah minung pahnih cu an tlaih khawh ṭhan hna nain a dang pahnih tu cu an hmu kho rih hna lo tiah tualchung mi nih an chim. A zammi sac ralkap chungtel panga chungah a luatmi pahnih cu sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi pawl nih an kawl cuahmah hna lio a si i Pathoh khua palik sakhan in palik bawi Zaw Naing Htun zong nih anmah kawl ding in a kuttang palik pawl a fial hna tiah sac ralkap kuttang palik lei thonglaknak hrampi nih an chim ve. Karenni ramkulh ah sac kut in thlaruk chungah sualnak ngei lo tualchungmi 60 leng an nunnak a liam. Karenni ramkulh ah sac ralkap cunglei kahdohnak le hriamngan kahdohnak in thlaruk chung lawngah sualnak ngei lo tualchungmi 60 nih an nunnak a liam i minung 208 nih hliamhma an tuar kong Karenni ramkulh Interim Administrative Council IEC nih July ni 9 ah an thanh. Tukum 2025 January thla in July ni 8 tiang ah sac ralkap vanlawng kahdohnak ruangah tualchungmi 33 an nunnak a liam i sac ralkap nih drone in bomb an thlak ruang, hriamngan an kah ruang thahnawnnak an tuahmi ruangah le leiphummi bomb lamhsualnak ruangah tualchungmi 29 an nunnak a liam tiah theih a si. Thlaruk chung lawngah sac ralkap kut in nunnak liammi minung 62 chungah cun ngakchia pariat le nu 12 zong an i tel i minung 208 nih hliamhma an tuar. Sac ralkap nih Karenni ramkulh chung um tualchungmi hna cu him ciammam in an kah hna i ralkap phunglam an buar pinah umnak inn pawl zong an khanghpiak hna. Cu pinah chawlehnak lam pawl zong an phihkham dih i miphun cihmih timh thahnawnnak an tuah tiah Karenni ramkulh Interim Administrative Council IEC nih an thanhmi ah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.